Pesalome ya 111. Poko ya ditiro tsa Morena. Haleluya! Ke tla leboga Morena ka pelo yotlhe mo lekgotleng la ba ba nang le nnete le mo phuthegong ke re. Ditiro tsa Morena ke tse dikgolo, di tlhotlhomisiwa ke botlhe ba ba kgatlhwang ke tsona. Tiro ya gagwe ke borena le kgalalelo, tshiamo ya gagwe e emetse ruri. O dirile segopotso sa dikgagamatso tsa gagwe. Morena o boitshwarelo le boutlwelo botlhoko. Ba ba mmoifang o ba file dijo, kgolagano ya gagwe o e gopola ka bosakhutleng. Thata ya ditiro tsa gagwe o itsisitse batho ba gagwe ka go ba ruisa boswa jwa baditšhaba. Ditiro tsa diatla tsa gagwe di boammaaruri le tshiamo, ditaelo tsa gagwe di ikanyega tsotlhe, di tlhomamiseditswe ruri le ka bosakhutleng. Di tlhokomelwa ka boikanyo le ka nnete. Batho ba gagwe o ba rometse kgololo, o laetse kgolagano ya gagwe go nna e sa khutleng. Leina la gagwe le boitshepo le a tshabega. Go boifa Morena ke tshimologo ya botlhale. Mongwe le mongwe yo o dirang jalo o na le tlhaloganyo e molemo. Poko ya gagwe e nnetse ruri.